Peteĩ mba'éichapa pende saludami Nelson Quintana. Hetáko la oporandúva che mba'éiko Nelson oiko ndehegui he'i chéve ha amombe'use peẽme aime porã jeymaha de salud ha ápe ko che kogaty che lugar de inspiración-gui amombe'use peẽme de que siempre ñamba'apoha por la patria, por la cultura. Ha péina peteĩ noticia iporãiterei amombe'use peẽme, aanunsiase peẽme. Aquel proyecto de grabación aguereko va'ekue con la letra de Nelson Quintana y música del maestro Florentín Jiménez, que fueron los última obra musicalizado por el maestro ningo roguereko va'ekue peteĩ proyecto de grabación con cuatro mejores intérpretes oĩva ñane retãme. Ha upévango ou va'ekue la pandemia ojoko rehegui, omano la maestro, pero siempre che alucha péva ikatu hag̃uáicha osẽ. Avy'aiterei porque la FONDEP ofinancia jey chéve ikatu hag̃uáicha péva ha'e realidad. Ha upéva chembovy'aiterei ja japroducikuévo avei la alimento para el cuerpo, ajépa japroduci jahávo la alimento para el alma. Ha péva anunciami oficialmente que ndaipukuveietéma hína péva ha'etaha realidad. Ha ne maestro avei amoite yvatégui oma'ẽ, el maestro Florentín Jiménez oma'ẽ ñanderehe ha siempre opytáta ha'éva peteĩ gran herencia ikatu hag̃uápe avei ñambovy'a heta alma. Ha upéva nemombe'usetei peẽme, gracias por el apoyo, gracias por tanto cariño, hetaite la gente oscribi che, che gua'e, heta la che apoya ha umíva ome'ẽ che fortaleza ko estudia guive aime jeýma che kokuépe ha ñaime jeýma en algunos proyectos ajépa ñamba'apóvo hína ikatu hag̃uáicha jajapo patria. Desde ya muchas gracias oportunamente jajapo jeýta otro video. Saludos a todos.